Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen bac ad d-nawi kra isallen. Ass-agi n wass n lǧemɛa, 22 tuber 2021, ad d-nawi ɣef terbaɛt n JSK, ad d-nawi diɣenni leqdicat yemxalafen am terbaɛt taɣelnawt tmurt n Lezzayer, tulawin akked tin n yergazen, diɣenni ad d-nawi ɣef terbaɛt n tulawin n Buqbu, diɣenni ara yuraren ass-akini, ass 6 novembre, lmatch-ines amezwaru di tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, akked diɣenni yiwet n terbaɛt n Amiẓur, diɣenni i tella niqal tufrar-d, taggara ad yili teḥbes, ad d-nuɣal ɣef wayakini akkit, wa d-nawi surtout ayen i ɣ-iceɣben ussan-akini, d tarbaɛt n la JSK akked tin n Lmerruk, l'association sportive FAR, neɣ les Forces Armées Royales n Lmerruk, d timlilit ara d-yilin, akken teẓram, ass n lḥedd ɣef 7 n tmeddit di taggara, ad d-nuɣal akkit ar wayakini. Qqimet-d yid-neɣ, surfut-aɣ kan imi nɛeṭṭel cwiya, yeḍra-yaɣ-id un petit problème dakini de connexion et de déconnexion. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi akkit ɣef wayakini, ad d-teslem akk ttfaṣil n wayen i d-nḥawec ass-akini, wa ad yili diɣenni ad tili tegnit anda tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tefkem ṛṛay-nwen ɣef wayen i d-ittilin. Tanemmirt. Tamezwarut, ad d-iniɣ sslam ameqqran i Fuad, i ɣ-d-ixedmen, i ɣ-d-iceyyɛen un message dihina di Top Chat, ad s-iniɣ tanemmirt-ik imi d-tsellmeḍ fell-aneɣ, u nekk i ttsellimeɣ fell-awen akken ma tellam, ladɣa keččini i ɣ-iɛawnen bac nessuli-d akkit leqdic-akini, yettbin-d yecbeḥ xir n zik. Donc, voilà, ad nebdut, ma tebɣam, s terbaɛt n la JSK, i tettwalim akka ɣer deffir-i, i yettkemmilen leqdic-ines ass-akini, donc texdem mise au vert deg usensi n Taɣzut, dihina di Lwad Ɛisi, u ttkemmilen leqdic deg unnar umenzu n novembre, bien sûr, anda i tettprépari i temlilit i d-itteddun gar-as akked les FAR n Lmerruk. Donc, voilà, neḍmeɛ, bien sûr, ad terbeḥ timlilit-akini, akken ad tɛeddi ar zdat. D acu ara d-nini diɣenni, leqdic-akini ad ikemmel azekka, u ladɣa tameddit, imi dɣa tameddit ad d-tili yiwet n temlilit gar tɣamsa akked Sṭembuli, Henri Sṭembuli, donc l'entraîneur n la JSK, i tettwalim akka dakini. Donc ad yexdem un point de presse azekka ɣef 3 n tmeddit deg unnar umenzu n novembre, anda mebla ccek ad d-yawi ɣef aṭas n yeḥricen ixuṣṣen tarbaɛt n la JSK, tarbaɛt ara yuraren, akken teẓram, ass n lḥedd, ad t-id-nɛiwed i tikkelt nniḍen, anda neḍmeɛ, bien sûr, la touche n Sṭembuli ad d-tbin mliḥ. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef wayen yeɛnan la JSK. Tura ad nuɣal ɣer terbaɛt n Lmerruk, les FAR. Les FAR nutni rzan ɣer yiwen usensi umi qqaren le Relais Vert, ula d la JSK twulef i lɛahd n tnemhalt n Crif Mellal, twulef trezzu ar dinna, txeddem des mises au vert ar dinna. Donc dinna i xedmen mise au vert, donc ttheggin iman-nsen bac ad, ula d nutni, ils sont gonflés, akken qqaren, bɣan ula d nutni ad rebḥen dakini, xas sɛan un but en retard, iswi n retard, meɛna ḍemɛen imahat ad rebḥen dakini. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini, ttheggin dihina, ass-akini ffɣen-d ttṣawra-kini, ssufɣen-tent-id i la page Facebook-nsen, anda la page-nsen tessaweḍ 300 000 les abonnés. Walaɣ-tt, la page officielle, llant des pages nniḍen i ten-yettabaɛen, qwant, ǧehdent ula d tidak, mi takini, la page officielle, 300 000 les abonnés, mais ayen i ara tɛeǧbeḍ, ad twaliḍ les commentaires, les commentaires lɛali akk, c'est des encouragements i l'équipe, ur tettwaliḍ ara akka yir awal, ad twaliḍ les supporters-nsen imi d-srayajin, ttaken des conseils, des conseils techniques. Iwala joueur-ina, amer d lebɣi ur yetturar ara dinna, ad t-rren ar dihin, ad t-rren akka. Ttaken des conseils, yeɛni, ruḥet ar la page-nsen, ad twalim 300 000 abonnés, anda i d-ttaken akkagi les conseils i terbaɛt-nsen bac ad tavansi ar zdat. Ur ẓriɣ ara ṣṣut, ṣṣut. Yexṣer cwiya waqila ṣṣut, ça va, c'est bon akkagi. Donc, ad iniɣ kan, les FAR, tarbaɛt akini, akka d-tettwalim di tteswira-yakini, ar deffir wwiɣ-tt-id di la page-nsen, anda ffɣen-d ass-akini ar berra, ar l'environnement, les parages n le Relais Vert. Malheureusement, il n'y a pas beaucoup de vert, akka tettwalim ar deffir-ina, axaṭer teqqur ddeɛwa, ulac ageffur, ulac ageffur, akken ulac ageffur, ur d-ula ara mliḥ, u diɣen c'est un endroit un peu isolé, anda d-iṣbeḥ le Relais Vert, xas yeɛni, le Relais Vert d lɛali-t, d asensi ad t-id-twalim lbenyan meqqren, akka d-tettwalim dakini yecbeḥ, yecbeḥ l'hôtel Le Relais Vert i d-izgan deg ubrid n Taxuxt, dakini, di tama n Lwad Ɛisi, c'est un grand immeuble, un grand complexe, dinna aṭas n leḥwayeǧ yesɛa. Donc, toutes les conditions llant dinna, i wid yebɣan, bien sûr, ad xedmen des regroupements dinna, zemren ad ruḥen ar dinna, Le Relais Vert. D acu kan, malheureusement, akkin ar tama-yin yettbin-d d lwad, d abaraj, d amkan ubaraj, zik d lwad dinna. Donc, voilà. Mais l'endroit akk Le Relais Vert, tout est bien, d lɛali-t. D waki kan i nezmer ad t-id-nini, ass-agi ffɣen-d yimyuraren akini, donc ffɣen-d ɣer dinna, ad ḥewsen cwiya, ad walin l'environnement deg umkan. Ad smektiɣ les FAR, nutni, les matchs, le match aneggaru i yuraren, uraren-t ass n 19 tuber akini, d acu d, surfet-iyi ad d-mmektiɣ d acu d 19, 19 d ass n ttlata, ass n ttlata uraren di Lmerruk, uraren di Ṭanja, Ṭanja, voilà. Anda i d-rebḥen sin yiswiyen ɣer ulac, rebḥen à l'extérieur, hein. Donc la JSK est bien prévenue. D ayen i tt-issawḍen tura terbaɛt les FAR, donc terbeḥ-d l'Ittihad Ṭanja. Ittihad Ṭanja. Voilà, akka i s-qqaren. Donc, tura, d ayen i yessawḍen tarbaɛt akini turar setta temliliyin di tilɣuɣa n Lmerruk, d ayen i tt-yeǧǧan tesɛa 9 tneqqiḍin, 9 tneqqiḍin, terbeḥ snat temliliyin, texdem tlata les matchs nuls, u texṣer yiwet temlilit. Tura akkagi attan deg umkan wis xemsa, deffir Lwidad de Casablanca yesɛan 16 tneqqiḍin, le Raja yesɛan 15 tneqqiḍin, Ddifaɛ Lǧadida 14 tneqqiḍin, u nettat akked la JS Swalem sɛant tesɛa tneqqiḍin kul yiwet. Le plus important, yeɛni yiwen ad t-imarki, surtout pour la JSK, ilaq ad teẓrem belli tarbaɛt akkin n les FAR tamezwarut, d rrbeḥ akka i d-terbeḥ di Ṭanja s sin yiswiyen ɣer ulac à l'extérieur. Donc am wakken tuki-d degmi i texṣer timlilit-ines akked la JSK i d-yellan 3 yyam uqbel, neɣ 3 yyam uqbel, neɣ 4 yyam, le 16, le 16 i d-tella, donc voilà, le 16, le 16 turar le 19, donc 16, 17, 18, 19, pratiquement 3 jours plus tard, neɣ 4 jours plus tard, turar, terbeḥ-d sin yiswiyen ɣer ulac. D ayen imahat ilaq la JSK ad tuqem, ad terr lmend i temsalt-akini akken iwata. Nettkemmil di l'émission-nneɣ, qqimet-d yid-neɣ, mazal isallen nniḍen ara wen-id-nawi. Ad d-nesmekti kan tarbaɛt akkin n les FAR n Lmerruk tewweḍ-d à l'aéroport n Houari Boumediene di Lezzayer Tamaneɣt, anda ma drus tlata yimḍebbren n terbaɛt n la JSK i yerzan, steqblen-ten, mmugren-ten s tmuqqinin ijeǧǧigen. Akka tettwalim, yella Rachid Azouaou, membre du conseil d'administration, le président du CSA et membre du conseil d'administration, Mass Ǧaɛfer Ayt Mulud, akked diɣenni Mass Muḥend Ṭaher Ceɛlal, le DG, le nouveau DG n la JSK. Steqblen-ten akken iwata, umbeɛd ddan-d yid-sen, bien sûr, ɣer dakini, ɣer Tizi Uzzu. Donc, asteqbel akini, ad d-nini kan ula d la JSK, imi terza ɣer Lmerruk, diɣenni mmugren-tt-id akken iwata. D lɛali ayakini, l'essentiel. D'ailleurs, akken s-nesla deg wawal i d-yewwi dinna deg umkan Mass Ayt Mulud, nesla-yas ar yiwet tiliẓri, anda s-yenna, tura, l'essentiel, nekkni, listeqbal yeḍra akken iwata, l'essentiel tura, ad nɛeddit ɣer wennar, d acu ara d-ifek, kul yiwen d ayen yessen ara d-ifek, d waki i d l'essentiel. Donc, voilà, ma d la JSK di tama-s, ad d-nini kan, mbeɛd ayen d-yeḍran ussan iɛeddan, ifi llan kra sseḥman agerbuz fell-as, meɛna kullec yuɣal ɣer wemkan-is, akken d-nwala, imi ladɣa imi nwala yiwet tteswira iḍelli, yessufeɣ la communication n la JSK, anda d-iban Mass Ayt Mulud akked Yazid Yarican, aselway n la JSK, rzan ɣer wennar umenzu n novembre, anda mlalen akk d imyuraren n la JSK, bac seknen-d iman-nsen d lɛali, c'est pour rassurer les joueurs ɣef wayen i d-yeḍran akkit, lhedra i d-yellan di Facebook akkit, c'est une façon de rassurer les joueurs belli la direction attan dakini tbedd ɣer leqdic, ur yelli ara kra n wayen nniḍen, ladɣa mi ara nwali kra n les pages yeqwa lekdeb deg-sen, malheureusement, nekkini acḥal ayagi i d-sdénonciɣ les pages-nni yeskiddiben, am tura i bdan ttfiqen-d yimdanen belli j'ai bien identifié les pages-nni yeskiddiben, mazal ttkemmilent, mazal akken ma ass-akini walaɣ lancent yiwet, une campagne extraordinaire de, xedmen une campagne, ur ẓriɣ ara d acu, amek i ttfekkiren, contre le président du CSA, nat, comme yenna i d-yenna akkenni, je n'aime pas le CSA, ma tecfam-as-id, wwiɣ-awen-id ayennat-nnes, ha? Muḥend-nni. Voilà. Donc, il n'aime pas le CSA. Alors, ɣlin-d ɣef le CSA, mais amin tcukteɣ. Yeɛni, wen-d-iniɣ honnêtement, wellah ma ssneɣ ula d yiwen n CSA, je n'ai aucun contact yid-sen, mais nekkini, en tant qu'observateur, j'observe des choses anda ad tḥusseḍ belli il y a quelque chose d'anormal i leḥwayeǧ-agi. Donc, imi ttwaliɣ l'insistance-nni ɣef le CSA, yejjini le CSA, ayen yejjini le CSA, le CSA à l'origine, nekkini, akken t-fehmeɣ nekkini, d netta i la JSK originale. Nekk ɣur-i akkagi, nekk akka i tt-fehmeɣ, d nutni i d imezwura i yellan di la JSK uqbel ad d-tekker la société par actions. La société créen-tt-id umbeɛd, mais la JSK texisti s l'association, la JSK. D tin i yeqqlen d CSA lḥaqiqa. Donc, voilà amek i tt-fehmeɣ. Donc, en quelque sorte, le CSA d netta i d le garant, netta i d le garant n l'authenticité n la JSK. Ilaq akkagi, parce que akken tebɣu tuɣal mbeɛd la SSP ad tesserwet akken lɛali neɣ akken diri, daymen ad tuɣal ɣer le CSA. Le CSA, d netta i d le sigle, d netta i d l'histoire, d netta i d kullec. C'est ça la JSK, la SSPA, tennulfa-d di 2010 d asawen, et encore, c'est des actionnaires, bac ad fructifier un peu dans le domaine du sport. Ça n'a pas marché pour le moment. D leddat-is aṭas uya rrbeḥ. Xas imahat yettili rrbeḥ akka, quand même, ça fait fonctionner, ça fait bouger un peu les choses. Aṭas llan wid ixeddmen, llan wid yettawin aɣrum-nsen, xas imahat ttwaxlaṣen en retard, mais ttawin aɣrum-nsen deg-s. Voilà, donc, akka ara t-id-nini, imi ara nessen le niveau d'endettement akkit, bien sûr, yessexlaɛ lḥaǧa-yakini, mais toujours est-il que dayen, balak, c'est un créneau ara yedéveloppin ar zdat, mačči tura, mais ar zdat ara yedéveloppi. Donc, voilà, qqimet-d yid-neɣ, mazal ad d-nawi ɣef wayen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ. Surfet-iyi. Ad d-nawi kan awal xas akka s lɛejlan ɣef yiwen wudem nniḍen d ajdid di la JSK, wakini d Muḥend Ṭaher Ceɛlal i d-tettwalim dakini, tikkelt tamezwarut i d-teffeɣ tteswira-ines, i d-tessufeɣ la communication n la JSK i la page provisoire-ines, i tikkelt tamezwarut. Ad d-nini kan, Muḥend Ṭaher Ceɛlal iɛedda dakini di Tizi Uzzu, asmi d-yennulfa akkit l'ANSEJ, d netta i d amezwaru i lansin dakini l'ANSEJ di lwilaya n Tizi Uzzu. Cfiɣ-as-id yella imir le siège n l'ANSEJ di la cité des fonctionnaires. Syin akkin, yuli d aqerruy akya n l'ANSEJ au niveau national. Umbeɛd yexdem ayen yexdem, voilà, ikemmel amecwar-ines, atan tura yerza-d ɣer la JSK. Voilà, nettmenni-as, bien sûr, ad yerbeḥ, u ad yesserbeḥ la JSK akken iwata. Voilà, mazal ad d-nawi ɣef leḥwayeǧ nniḍen, imi ad ḥedd iberdan, ad nruḥ ad t-id-nesteqsi, ad ɣ-id-yini ɣer amek i tteddunt temsal. Nettkemmil. Tura ad nuɣal ɣer tilɣuɣa, neɣ uqbel tilɣuɣa, ɣer les compétitions africaines. Bon, la JSK ass lḥedd ara turar, meɛna uqbel aya, la JS Saoura ara yuraren azekka, nettat akked yiwet terbaɛt imi qqaren Concorde de Mauritanie, d yiwet temlilit tuɣalin, timlilit n lerwaḥ neɣ l'aller terbeḥ-d dihina, la JS Saoura terbeḥ-d 2 yiswiyen ɣer 1. Azekka ad turar ɣef 6 tmeddit, donc, mais akken teẓram, donc ad turar nettat tettwaḥṛem en quelque sorte ɣef annar-ines, il n'est pas homologué le terrain n la JS Saoura. Donc, ula d nettat am ticki ad d-truḥ i la Mauritanie, ad d-truḥ i Beccar, ama d Lezzayer tamaneɣt, akken ad turar deg unnar n Ɛumer Ḥemmadi, ma ur ɣliṭeɣ ara, dinna ara turar timlilit-ines tuɣalin. C'est une autre rencontre à l'extérieur, malheureusement, ara s-yeḍrun i la JS Saoura. Ad d-terzu ama d Lezzayer tamaneɣt akken ad turar dakini timlilit tuɣalin-ines, akkagi i d-yeffeɣ s wudem unṣib. Donc, voilà. Ma d tirebbuyaɛ nniḍen, bien sûr, la JSK ad turar ass lḥedd ɣef 7 tmeddit, taggara, donc ɣef 7 tmeddit ara turar deg unnar umenzu n novembre, nettat akked l'AS FAR Lmerruk. Akka teẓram, la JSK terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac di temlilit n lerwaḥ neɣ match aller. Snat trebbuyaɛ nniḍen n tmurt n Lezzayer ad urarent ass lḥedd. Malheureusement, xesrent-d à l'extérieur. Tikini d Sṭif ara yuraren nettat d terbaɛt n la Mauritanie umi qqaren Nouadhibou. Texser-d 3 yiswiyen ɣer 1 dihina. Ad turar ass lḥedd timlilit tuɣalin ɣef 6 tmeddit. Ma d CRB, ula d CRB texser-d di la Côte d'Ivoire zdat terbaɛt n l'ASEC Mimosas. 3 yiswiyen ɣer 1 i d-texser ula d nettat. Ça va être vraiment un match difficile pour le CRB. Ad turar ula d nettat ɣef 7 tmeddit. Voilà, pratiquement, le programme amek ara d-yili deg wussan-agi. Azekka d slazekka, ça va être vraiment chargé. Ur neẓri ara ar tura ma ad d-ɛeddin les matchs-agi di tilivizyu, anta la chaîne. Azekka ad d-nawi fell-as. Azekka ad nexẓer exactement d acu, la JSK, anta la chaîne i ara d-tɛeddi, ama d beIN Sport, ama d terbaɛt nniḍen. D acu kan, ad d-smektiɣ di temlilit n lerwaḥ, imi terza ɣer Lmerruk, anda d-terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac. Ad d-smektiɣ kan imyuraren i d-yekkan. Sidi Ṣaleḥ yelɛeb, yurar yiwet temlilit ifazen, yiwet temlilit lɛali i yurar. Kerrum, Buḥkak, Dumbia, Dumbia dɣa d lḥiḍ, d lḥiḍ ameqqran, ibeggen-d vraiment yuqem, ifaz. Sin ɣer-s yella Ben Zayed diɣen, ula d netta ibeggen-d, xas akken yewwi-d un avertissement, malheureusement. Ben Abdi, toujours fidèle à lui-même, di le milieu, yexdem lxedma lɛali. Ilium, Meddan, Xalfawi, Ben Sayeḥ akked d Harun. Harun diɣen, bien sûr, d netta i d-yewwin iswi-nni, isi i d-tuɣal s la victoire n la JSK dihina. C'est une action d lɛali-tt, anda yewwet abalu, yeqqel-d ar uqejjir n yiwen n les FAR, isekcem-it ɣer daxel, c'est un but contre son camp, akken s-qqaren, mais l'action n Haroun, bien sûr, voilà. Wid i yeddan diɣen bac ad d-ikin dihin, ula d nutni, ils font partie de l'équipe, llan wid i d-ikecmen, llan wid ur d-ikcimen ara. Remḍan, Lɛurfi, Neccaṭ, Ɛerfi, Nayt Salem, Merrazi, Ben Cluc, Ben Belɛebbas akked Ɣani. Wikini akkit rzan ar dihina akked Sṭembuli. Sṭembuli, win-nni ad yexdem un point de presse, neɣ une conférence de presse. C'est un peu beaucoup, hein, conférence de presse. Ssneɣ les conférences de presse dagini amek i ttilin, une petite salle, ulac ni la sonorisation, ulac. Dagi deg unnar umenzu n novembre. Donc, ad d-nini kan un point de presse, anda ad d-ilint des questions pendant 15 minutes, neɣ avec des journalistes ara yerzun ar dihina. Nekk ur rezzuɣ ara, j'ai mes raisons, mais ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Nekkni, tiswiɛin, nettawi-d isallen à distance, llan wid ɣ-ittɛawanen, llan wid i ɣ-id-ittaken l'information nécessaire. L'essentiel, ad ken-id-nxebber d acu i yellan. Voilà. Nettkemmil. Nettkemmil tikkelt-akini ad nuɣal ɣer tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, ad nuɣal ɣer tilɣuɣa. Ass-akini, officiellement, tebda tilɣuɣa di tmurt n Lezzayer s temlilit i d-yellan di Qsenṭina gar CSC akked Lmuludya n Wehran. Yiwet n temlilit i terbeḥ Lmuludya n Wehran, yiwen yiswi ɣer ulac. Voilà, donc tebda. Ayen i d-yerran lwelha, bien sûr, nebɣa ad nẓer ma yella ad kecmen ass-akini yimferǧen. Taggara kecmen akka ciṭuḥ, mais mazal ur serrḥen ara officiellement bac ad kecmen. Nnan-ak mačči la première journée akini, à partir de la deuxième journée, alamma tennejmaɛ, alamma yennejmaɛ le comité scientifique, ussan-akini zdat-neɣ, ad yennejmaɛ bac ad d-ibeggen imahat ass n 29 akini zdat-neɣ, d wass n 30, la deuxième journée du championnat, imahat ad uɣalen yimferǧen ɣer, ad uɣalen ɣer les stades anda ad ḥeddren yimferǧen timliliyin. Donc, pour le moment, c'est le huis clos encore. Mazal ad ikemmel uɣalaɣ akka ɣef le stade ɣef yimferǧen alamma d ass n 29 d 30 tuber, s yar yimir ad d-ibin. Mais normalement, nesla-yas i lewzir, donc lewzir n tezmert, neɣ aɣlif n tezmert, donc yenna-d normalement, il y a, rien n'empêche tura ad uɣalen yimferǧen ɣer les stades. D acu kan, il y a une seule condition, xedmen-tt-id ar tura teffeɣ-d. Tamezwarut, la condition la plus générale i d-nnan, nnan-d ilaq imferreǧ bac ad iruḥ ad ikcem ar stade, ilaq ad yawi un carnet, un carnet de vaccination. D aya, ad yesken un carnet de vaccination, il est vacciné, u tɛeddi ad yekcem normal. Ma ur yesɛi ara carnet de vaccination, ur t-ttaǧǧan ara ad yekcem. C'est la seule condition. Nesla diɣenni i Mass Medwar, uqbel aya, uqbel ad d-tili temlilit i d-yellan ass n larebɛa dihina di Lezzayer tamaneɣt ɣef le professionnalisme. Nesla-as i Medwar di Cclef, yewwi-d awal ɣef wayakini, yenna-as mazal alma yewweḍ un taux de vaccination au niveau national à un certain seuil. Ur d-yenni ara acḥal le seuil, est-ce que c'est 70%, est-ce que c'est 80%, est-ce que, ur d-yenni ara. Donc, ur neẓri ara tura. L'essentiel, awal tura atan deg ufus le comité scientifique-akini, le comité scientifique yettabaɛen tamsalt n la Covid-akini, neɣ le coronavirus-akini, d netta ara d-yinin ussan-akini ur ttɛeṭṭilen ara, axaṭer aṭṭan, lḥemdullah, iṣubb s waṭas di tmurt-nneɣ. Donc, yeqqel, c'est une maladie presque ordinaire, axaṭer le nombre iṣubb s waṭas. Ula d les décès drus akk-ya, donc, lḥemdullah, yenqes, ur ttdawin yimdanen avec efficacité, u diɣenni la vaccination i d-yeḍran au niveau national acḥal ayagi tura, acḥal n waguren, ad yili yefka-d ayennat, yefka-d le fruit-ines. Donc, d waki kan i nezmer ad t-id-nini di temsalt-akini. Nettkemmil. Imi d-newwi ɣef tilɣuɣa, azekka ad d-ilint rebɛa temliliyin ɣef 4 d asawen. Anta tikini? Nnehd akked l'USMA, donc, deg unnar normalement n 20 ɣuct, dinna i tetturar, i tdomicilier Nnehd. Lwidad n Tlemsan akked NC Magra, Rapide neɣ amek i s-qqaren n Larebɛa akked Biskra. Donc, ad d-tili temlilit normalement deg unnar n Lqebba. Lparadu akked Cclef, normalement, ad d-tili di Dar Lbayḍa. Voilà, rebɛa les matchs akkenni ara d-yilin kan azekka, d ass amenzu n tilɣuɣa. Donc, ass-agi yebda s Lmuludya n Wehran, terbeḥ Lmuludya n Wehran 1 yiswi ɣer ulac. Ma d rebɛa les matchs nniḍen, rebɛa temliliyin nniḍen, ttwawexxrent. Anta tikini? Tikini la JS Saoura akked Relizane tettwawexxer i wass n 2 novembre, am nettat am temliliyin nniḍen, Sṭif akked Hilal Celɣum Lɛid tettwawexxer i wass n 2 novembre ɣef 4 n tmeddit. Kif kif ula d timlilit n l'Olympique Lemdeyya akked la JSK yettwawexxren, akken diɣen i yettwawexxer le Classico ttwassnen di Lezzayer tamaneɣt, Lmuludya n Lezzayer akked CRB. Tikini ttwawexxrent akkit rebɛa temliliyin akkenni i wass n 2 novembre 2021 ara d-ilint ɣef 4 n tmeddit. Akk les matchs akk iprogrammin, i tprogrammi la LFP ɣef 4 n tmeddit ara d-ilin merra. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini akka ɣef tilɣuɣa, la JSK d wayen nniḍen. Qqimet-d ad d-nawi, ad d-nkemmel ɣef wayen nniḍen. Balak kan uqbel ad nfak complètement ɣef temsalt-agi n les FAR akked la JSK, bɣiɣ kan ad d-smektiɣ belli l'association sportive des FAR n Lmerruk tennulfa-d deg useggas 1958 di Rabat, donc tesɛa 63 iseggasen. Ruḥ ad d-iniɣ d tamɣart am la JSK, ula la JSK d tamɣart. Voilà. La JSK tlul-d deg useggas 1946, meqqrit quand même. D tirebbuyaɛ n lɛali, voilà, am la JSK, am l'association sportive des FAR n Lmerruk. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Bɣiɣ ad d-awiɣ awal kan akka s lɛejlan cwiya ɣef la communication n la JSK. Walaɣ aṭas n wid i yesqerdicen ɣef la communication actuelle n la JSK. Nekkini ad d-iniɣ, yeɛni, honnêtement, la page-akini, wid i yettjirin la page-akini, icebba-yi-d Rebbi xeddmen lxedma tazedgant, kemmlet kan akka, kemmlet kan akka, ay axaṭer C'est vrai, ttaken-d des images, ulac la meilleure information am l'image. Ad d-tefkeḍ une image, ad d-tessefhem kullec. Ttaken-d des textes courts. Tella kan yiwet lḥaǧa, il faut parfois plus de précision. Sinon, c'est un travail akka i ilaq ad yili. Mačči d une page officielle d'un grand club, mačči c'est n'importe quoi, kteb kan, tuqmeḍ dihin, nekkini ɣur-i, ayen i xeddmen wid i ixeddmen leqdic-akini, il est satisfaisant. Ayen teɛǧeb-aɣ, wala ula d kra n les pages, zeɛma i yemmalen ɣer tnemhalt-agi tajdiṭ, wala nutni sqerdicen deg uɛrur n wid ixeddmen la communication akini n la JSK. Nekkini, je suis satisfait, ttaken-aɣ-id des images, ttaken-aɣ-id isallen, di lweqt, tiswiɛin balak sɛan leurs difficultés bac ad d-ssiwḍen l'information, mi ttawḍent-d, llan des sujets diɣenni, balak ils ne méritent pas d'être traités di la page officielle, xaṭer la page officielle, ça ne parle que du sport. Ayen nniḍen akk, leḥwayeǧ nniḍen, il vaut mieux ur ten-id-ssikin ara dinna. Winna, c'est des choses leḥḥunt deg wayen nniḍen. Mais ayen yeɛnan le sport, d lɛali akken xeddmen. Même les vidéos-nni i d-xeddmen akkenni, nekkini, personnellement, ufiɣ-tent akken i d lɛali. Lehḍra bezzaf ur wamit ara. Aftaḥ yiwen ad d-yuqem, hḍer kan, nat ur wam ara. L'essentiel, l'essentiel, ama d l'entraîneur, ama d ajoueur, ama d ayat, ad d-yefk akken ttwaliɣ akken les vidéos-nni d-ttaken akkenni, elles sont courtes, c'est l'essentiel. Ulac akk, ulac, akken qqaren s taɛrabt, llef u ddawaran, lleft d wayen. Donc, xeddmen un travail, kemmlet akkagi. Nekk, personnellement, je vous conseille ad tkemmlem akkagi. Llant kan, tella yiwet, peut-être un petit conseil ɣef winnat, d acu les règles en matière d'écriture, surtout domaine du journalisme, llant, tella la règle d'or yettwassnen i journalisme neɣ toute information, c'est de répondre à cinq, six questions. Donc, qqaren-asent en anglais les cinq WH, les cinq WH. D acu-tent? C'est qui a fait quoi, qui, quoi, quand, où, pourquoi et comment. Voilà. Donc, en anglais, qqaren who, what, when, where, why and how. C'est pour ça que qqaren akka, les W, c'est en anglais, hein. Donc, voilà les questions en journalisme, dans toute information de presse, normalement, ad ilint les questions akkenni, ad ǧawben au maximum. Tura, yezmer lḥal, c'est le lieu qui est plus important. Donc, teḍra di Lwad Ɛisi, aya d uya, aya d uya, aya d uya. Yezmer lḥal, c'est qui, flan yexdem aya, et cetera, et cetera. Yezmer lḥal d ayen nniḍen, d acu i d-yeḍran, yeḍra-d waya d uya d uya, iḥḍer-as-id flan d waya. C'est comme ça, akken i ileḥḥu le journalisme. Donc, c'est court, ayen i d-xeddmen les textes-nni, ils sont courts, ad ten-améliorer légèrement, le reste il est bien. Wid i yesqerdcen deg uɛrar-nwen, yecba-d Rebbi, sɛan d'autres objectifs, diri-t peut-être i la JSK, axir ad ḥebsen di ccɣel-nsen. Nekki faqeɣ-asen belli faqen-iyi, faqeɣ-asen. Voilà, ssneɣ-ten, ssneɣ les réseaux, ɣriɣ-ten mliḥ, donc ẓriɣ ar wanda tetteddu. Voilà, nettkemmil, mazal kra n yisallen nniḍen ad wen-t-id-awiɣ. Nettkemmil tikkelt-akini bac kan ad d-nawi ɣef terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, l'équipe féminine bien sûr, ara yerzun ɣer Sudan akken ad temlil d terbaɛt n Sudan i terbeḥ dakini 14 yiswiyen ɣer ulac, d takini i d tarbaɛt n tmurt n Lezzayer, d timyurarin, donc, i tettwalim akka dakini. Voilà, surfet-iyi kan. Surfet-iyi ad ssaliɣ la page akked l'équipe. Donc, ass-akini, normalement, rekbent, wwint abrid ɣer dihina, ɣer Doha, syinna ad d-ruḥent ɣer Sudan bac ad urarent timlilit-nsent akk d terbaɛt n Sudan. Bien sûr, bac ad qualifint au prochain tour, umbeɛd, bien sûr, ad urarent d les Sud-Africaines, anda neḍmeɛ, bien sûr, ad ɛeddint ɣer la Coupe du Monde, la qualification, ncallah ad tt-id-awint. Voilà d wacu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef tlemẓiyin-akini, tinaddalin-akini, neḍmeɛ, bien sûr, ad uɣalent avec une victoire. Nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ. Tura ad d-nawi awal kan akka xas s lemɣawla cwiya ɣef terbaɛt akini, terbaɛt normalement Buqbu, le club de football d'Aqbu, nettat tettiki-d ad d-tiki di le championnat aseggas-akini, normalement. Donc le sport féminin, le football féminin, il va bien deg Uqbu. Ad sent-nini bonne chance, xaṭer ad urarent ass n 6 novembre akini deg unnar n Ben Abdelmalek de Constantine contre le Football Club de Constantine. Donc, le club de football d'Akbou contre le Football Club de Constantine ad urarent timlilit, normalement, tamezwarut, tilɣuɣa, tulawin, donc, n ddabex uḍar. Nettmenni, bien sûr, tarbaɛt n Buqbu ad d-tufrar. Mačči mi d ass ttwassnent les équipes akini n football, dɣa mmektaɣ-d tura akkagi, acḥal ayakini Tilelli ur ɣ-d-tessawel ara, nettat d tanaddalt n lǧiha n Buyra, acḥal ayaki ɣef ṣṣut-is, nettmenni ncallah attan bxir wa ɛla xir, bxir wa ɛla xir, am nettat, am Linda di Tigzirt, Amal dihna di Fransa, acḥal ayaki ur d-ssawlent ara, ur ẓriɣ ara, zeɛfent fell-aneɣ, balak nmala lǧiha neɣ ur neẓri ara, neɣ d ayen kan, nettsellim fell-asent, ncallah kan ad ilint bxir wa ɛla xir. Tella Farida diɣen tessawel-aɣ-id di Larebɛa n At Yiraten, ttabaɛent akkit ddabex uḍar d lɛali, voilà, anda iɛin Rebbi, voilà. Yella d acu kan ad d-iniɣ, xas akka, tarbaɛt akini n Buqbu tleḥḥu akken iwata, ncallah ad tkemmel akkagi. Tella terbaɛt nniḍen, malheureusement, ur tleḥḥu ara tineggura-yakini, takini d terbaɛt l'école, l'Entente, ẓriɣ amek i s-qqaren, Lmuhim d tarbaɛt n Amiẓur. Atta akka tt-id-tettwalim dakini, d tarbaɛt n Amiẓur. Ass-akini walaɣ un article di Facebook, ihder-d fell-asent. C'est un article, un petit post akkenni tekteb-it Saɛida T, anda i d-tenna tarbaɛt akini, l'Étoile sportive féminine d'Amizour, ad yili d waki d isem-is, tewweḍ armi d Nationale 1, turar rebɛa les saisons, meɛna deg yimir ur d-tban ara. Aseggas-agi dɣa ur d-ikka ara di la compétition. Donc, d acu ara d-nini, c'est malheureux, amer d lebɣi, bien sûr, ad d-tuɣal ula d nettat, ad d-tekki, ad teqqim, puisque tessaweḍ ɣer le niveau-yakini. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef trebbuyaɛ-akini, le sport féminin, le football féminin. Ɛla ḥsab kra isallen i d-yeffɣen sɣur la CAF, ad yili teṭleb surtout pour i trebbuyaɛ-akini akka am la JSK, tid yettekkin i les compétitions africaines, à partir de 2022, 2023, ilaq ad sɛunt tirebbuyaɛ tulawin. Akka i d-yeffeɣ lexbar acḥal ayakini, neɣra-t-id, icebba-yi-d Rebbi le site la CAF i t-id-ɣriɣ, ma ur ɣliṭeɣ ara, ad vérifier une deuxième fois, la prochaine fois, anda i d-nnan la CAF, elle a recommandé i les équipes yettekkin les compétitions africaines, ilaq ad sɛunt tirebbuyaɛ tulawin akka ar zdat. Voilà. Donc, c'est pas dans l'immédiat, mačči aseggas-akini, mais qabel, même la JSK, ilaq ad theggi tarbaɛt tulawin ad d-tekki i les compétitions. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nawi ɣef wayakini. Donc, voilà, nettkemmil. Asawaḍ tura ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Ma yella wi yebɣan ad d-yawi awal-nneɣ, aql-aɣ dakini yid-wen. Nexdem déjà presque ssaɛa yid-wen. Tzemrem ad d-tessiwlem di tura, u ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wayen i d-newwi ass-akini comme information. D acu, balak i s ara fakeɣ kan, ad fakeɣ s la météo, ma nezmer ad d-nini akkagi, neɣ uqbel aya, bɣiɣ ad d-awiɣ awal, surfet-iyi, truḥ l'image. Surfet-iyi. Donc, ad d-iniɣ kan, finalement, l'équipe, niqal tamurt n Lezzayer tesɛa aɣbel n unnar yesɛan le gazon lɛali, ad yili le Burkina Faso teḍleb i la CAF bac ad tbeddel anda ara turar, taggara ur qbil ara la CAF ad uraren deg unnar Mustapha Tchaker di Blida ass n 16 novembre. Donc, le problème, la question, dayen tfuk, teddez, tebrez. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Asawaḍ ɣur-wen tura, ma tebɣam ad d-tinim kra. Mulac, anwet ad nɛeddi, nniɣ-awen ad fakeɣ s la météo. La météo, yeffeɣ-d ass-akini isallen mxalafen sya u sya, i d-yeqqaren belli imahat ass-agi deg yiḍ-akini, donc, ass-akini, akka tettwalim message-akini, donc, 22 octobre à 18 heures, au samedi 23 octobre à 23 heures, ass-a alamma d azekka, normalement ad d-iwet ugeffur di Cclef, Tipaza, Alger, Lezzayer, Bumerdas, Tizi Uzzu, Bgayet, Jijel, Tubiret, Lemdeyya, Blida akked Ɛin Defla. Voilà. Wi d-yessawalen? Allô, allô. Azul fell-awen. Azul, lɛeslama. Anwa i d-yessawalen? Allô? Allô? Azul fell-awen. Azul, akin selleɣ, anwa i d-issawalen? Ṭariq si Bni Dwala. Ṭariq Bni Dwala, lɛeslama-k a Ṭariq, amek i tettiliḍ, ça va? Wallah, ça va, ça va. Nebɣa ad nehḍer f ugar-nni n JSK. Bien sûr, asawaḍ ɣur-k, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, asawaḍ ɣur-k. Wallah, nḥemmel JSK seg idammen i kullec. Oui. Meɛna, nebɣa ad nẓer acu i l'espoir, est-ce que DHF Mellal, neɣ axbar-is, neɣ est-ce que ad iɣer ɣer Lmubaki, fehmeɣ ara nekkini acu ara iḍerrun. Bɣiɣ ad confirmiɣ bien. Ah, tikini, wallah, c'est des histoires, wallah, nekk ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini ur sent-smeḥsiseɣ ara, même pas. Ayma teffɣeḍ s wudem unṣib. Tura kečči ma tettabaɛeḍ les réseaux sociaux, llan wid i d-iskiddiben, llan wid i d-ikettben n'importe quoi akkagi, ad t-lansin, ad walin ar wanda ara yaweḍ. Tfehmeḍ? Xaṭer-nni tura akken walaɣ deg YouTube, comme quoi Ccix Mellal ad iɣer ɣer Lmur. Non, xaṭi, tura takini, llan wid i d-iheddren akka. Mais ça ne veut rien dire, rien d'officiel. Mu t-id-yenna ara netta, mu t-id-yenna ara netta, mu d-yeffiɣ ara officiellement di Le MOB, neɣ kac ḥaǧa, ur ilaq ara ad tettamnem, mačči win i d-iḍeggren kra ad tamnem. Ah, c'est ça. Ah, xaṭi, xaṭi. Xaṭi. Xaṭi a Ṭariq, xaṭi. Xaṭi. Non, xaṭi, nniɣ-ak a Ṭariq, c'est pas ça, xaṭi. Leḥwayeǧ-agi nekkni ur ten-nettabaɛ ara. Tura tesliḍ ar YouTube anda nniḍen, siwel-asen ar dinna, ad k-id-inin, ad k-id-précisin. Nekkni ur tt-nsell ara takini de façon officielle, donc ur nhedder ara fell-as. Voilà. Tanemmirt-ik. Wallah, nekkni mazal dinna ad iqqim. Wallah, nekkni ur Ih, tura winna, Allah ɣaleb. Winna tura tbeddel. Tura Allah ɣ-d-yerra JSK s ajeǧǧig. Oui. Allah ɣ-d-yerra s ajeǧǧig. Allah Muḥemmed Rasulullah. Ixdem, inuḍeḥ, sbeddan-aɣ-tt-id deg isnanen, ur nekker ara lxir. Ma d abinna deg amecwar-agi i yebda. Oui, ɛla kulli ḥal, mais tura waki tamsalt la gestion teffeɣ-aɣ afus nekkni. Nekkni mačči d ccɣel-nneɣ. Wakini, non, semḥ-iyi a Ṭariq, ad ak-id-ǧawbeɣ nekkini, amek i nettwali, amek i nxeddem nekkni, nekkni ur nkeččem ara i temsal-akini, xaṭer ayen yeɛnan la gestion, ça dépend de la SSPA. La SSPA, c'est une société. C'est une société, tesɛa iɛeggalen-is, tesɛa iɛeggalen-ines, kul yiwen yesɛa lḥeqq-is i la SSPA. Tura ma msefhamen ɣef yiwen, ad t-ssalin d aselway, ad yeṭṭef la JSK. Msefhamen fell-as, ma ur msefhamen ara, bɣan ad t-kksen, ad t-kksen. I wakken i d lqanun, akka ileḥḥu lqanun. Donc, amer d lebɣi, ad tili lmufahama n way gar-asen, ad aẓen ar zdat. Bon, msefhamen akken nniḍen, ssulin-d wayeḍ, d ccɣel-nsen. Voilà. Ncallah, ya Rebbi, nṭalab kan di Rebbi, ncallah, ya Rebbi, ma yexṣer tiwwura, ad d-yuɣal Ccix Mellal. Nwulef-it, nuɣ tanumi akked-s, nesɛa l'espoir, nettkel fell-as, ncallah, ya Rebbi, d netta i nebɣa. Ncallah, tanemmirt-ik a Ṭariq. Merci beaucoup. Tanemmirt a Ṭariq, kan. Maɛlic a Ṭariq, tanemmirt-ik. Sslama. Tanemmirt i Ṭariq, d acu ara d-nini, lḥaǧa-agi tura, nekkni nenna-tt-id plusieurs fois, la SSPA, elle a ses règles, tleḥḥu suivant les règles, ticki mxalafen iɛeggalen, les membres, les actionnaires, mxalafen, ad beddlen akken sen-yesmeḥ lqanun. Ma yesmeḥ-asen lqanun d lɛali, ur sen-yesmeḥ ara, ur ttbeddilen ara, ur ttbeddilen ara. Mais ma yella yesmeḥ-asen, ur yezmir yiwen ad d-yehder. Le supporter, il a sa place, surtout yettabaɛ ayen t-yeɛnan netta, les intérêts-ines deg unnar, imi ara iruḥ ad iferreǧ, les conditions i ara iferreǧ, mais ayen yeɛnan la gestion, c'est pas les supporters i izemren ad tt-beddlen, surtout les conditions actuelles anda les règles sont claires. La UNSSPA tesɛa les règles-ines, yella lqanun-ines, llan kra i d-yekkaten acuɣef yexiste le CSA par rapport à la SSPA. Parce que la SSPA, déjà, ma teḥbes, ça veut dire, ma truḥ en faillite une SSPA, mačči d ur-d-neqqar kan f la JSK, ma truḥ la SSPA en tant qu'entité économique, amek, ar wanda ara tuɣal terbaɛt? Ad tuɣal à l'amateur, ad tuɣal ɣer CSA, ad yuɣalen à l'amateurisme, c'est comme ça, hein. Donc, c'est une soupape i ttxedmen le CSA, yeqqim, c'est une soupape, c'est-à-dire c'est un garant. Ma yeḍra-d la SSPA, elle est dissoute, parce que la SSPA peut être en faillite, liquidée, ad xellṣen les dettes, ad uqmen ayennat, umbeɛd, est-ce que ad truḥ terbaɛt dayen, terbaɛt yesɛan amezruy acḥal n lesnin, ad truḥ? Non, ad tuɣal, c'est une société, c'est une association d'amateurs, de sportifs amateurs, u xlaṣ. Hadi hiya, c'est pour ça, wid ifekkren le système akini, xedmen le CSA comme une soupape de sécurité. Nekkini akken i t-fehmeɣ, tura ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah. Nekk fehmeɣ-tt akkagi, c'est une soupape de sécurité i yettuɣal le CSA. Voilà, nekkini akken i t-fehmeɣ. Parce que d'ailleurs, le CSA, c'est les disciplines nniḍen sportives i tettqabal normalement. Anda ala le football qui échappe, i le CSA, ikeččem dans le cadre de la SSPA. Mais asmi d-créen les SSPA, ikkant-d les CSA i la création. Axaṭer nutenti yesɛan les sièges, nutenti yesɛan les bus, nutenti yesɛan, axaṭer kan la JSK, lmelk akk n CSA d winna i tesɛa JSK. Le siège i deg tella tura la JSK n CSA. Les bus n CSA. Le cercle sportif yellan zik tura atan znuzuyen deg-s uzzu akken qqaren, n CSA. Donc, c'est une évidence. Ulac, finalement, le CSA, il gère les jeux, la SSPA tgère les joueurs, akked idrimen i d-ikecmen, les sponsors, akka, akka, c'est tout, hein. Voilà. Donc, nettkemmil, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ ad nernu ciṭuḥ, asawaḍ ɣur-wen. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ yid-wen dakini, ma tebɣam ad d-tawim awal, asawaḍ ɣur-wen. Ttṣawṛa-agi d tiqdimin i d-tettwalim, bien sûr, d tiqdimin acḥal ayakini, lweqt asmi yella Denis Lava, mačči, amek i s-qqaren i wayeḍ-nni? Ttuɣ déjà isem-is. Tettwalim Ben Crifa dihin, tettwalim akkit. La nostalgie, hein? L'équipe-agi nwulef-iten zik. Allô, allô, lɛeslama. Voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat, ar azekka, ma yebɣa Rebbi, ad d-nawi plus d'informations ɣef wayen yeɛnan ama d la JSK, ama d ayen nniḍen. Uqbel kan ad nruḥ, uqbel kan ad nruḥ, tella yiwen usali d ṣṣeḥ, ilaq ad d-awiɣ awal fell-as, ruḥeɣ ad as-ttuɣ. D asmekti di taddart n Ccerfa, Ccerfa n Behlul, surfet-iyi ad d-ssaliɣ yiwet l'image, donc, surfet-iyi. Voilà. Di taddart n Ccerfa n Behlul, akka tettwalim dakini. Donc, tuɣal tejmilt i yiwen ilemẓi iwumi qqaren Dda Ḥuman Ɛli, yewwḍen leɛfu Rebbi aseggas ayakini tura, d yiwen ubaxix n ubrid, la moto, yella inehheṛ la moto. Donc, yewweḍ leɛfu Rebbi. Ass iḍelli, xedmen un match gala, u smektan-t-id akkit wid t-iḥemmlen, taddart-is, d wid i t-yessnen, ad t-iṛḥem Rebbi, Ɛli Meẓẓi, bien sûr, imi yewweḍ leɛfu Rebbi, tettwalam-t-id médaillon dihina. Donc, ad netṛeḥḥem fell-as, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Voilà, d lmijal, yeḍra-yas ayen s-yeḍran. Ttḥadarewt iman-nwen, ula d kunwi, bac ur d-ḍerrun ara iɣeblan akken nekkini. Ad t-iṛḥem Rebbi, Dda Ḥuman Ɛli, yewwḍen leɛfu Rebbi, ilindi, smektan-t-id ass-akini di taddart-is, iḍelli n wass lexmis, xedmen match gala, normalement, deg unnar n taddart. Donc, smektan-t-id leḥwayeǧ lɛali, imi ara d-smektayen akka, imi ara iruḥ yiwen, ilaq quand même ad t-id-smektayen, surtout bac akkenni, surtout leɛbad, ad yili yesɛa, yetturebba mliḥ, yesɛa ttrebga lɛali, d ayef i t-ḥemmlen yemdanen, d ayef i t-id-smektan, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. S waya i s ara nfak, la note teḥzen ɛla kulli ḥal, mais akka, ad d-ifk Rebbi lehna, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimdanen. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.